Peureulée lôn sampaikan, kehadiran PAS nyoe bukan untuk memecah belahkan bangsa Aceh, tidak. Juga tidak ada niat untuk mengalahkan partai-partai lokal nyang kana, hana sama sekali tanyan. Bék yo-yo neuh keu PAS, peue yo neuh. Ureuëng-ureuëng biasa. Peue lom geutanyoe awai kayém tapeugah-peugah, saboh saát nanggroe nyoe akan tajok bak ulama, hana soe jok-jok lôn kalon. Bék yo-yo neuh, rot Sultan Rauf Indatu, Indatu tah. Nyoe Sultan Rauf Indatu, Sultan Ulama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wasahbihi wa mawalah. Yang mulia Abu Mudi selaku inisiator, pendiri, dan nasihin Partai Adil Sejahtera Aceh, PAS Aceh, Abu Ketapang sebagai nasihin pendiri PAS Aceh, Abi Insafuddin selaku Mustasyar Pusat PAS Aceh, juga Abati selaku Mustasyar PAS Aceh Utara, Abu Cut, Abi di Peurupuk, Ketua MPW PAS Aceh Utara, Abi Akuta Krueng nyang lôn tuan muliakan mamandum. Mengingat watée sangat singkat, karab azan, lôn peuingat keu mamandum caleg, keu mamandum peungurus PAS, keu mamandum simpatisan PAS. Peue lôn peuingat droe. Kheun ureuëng tuha, beuingat-ingat peulara bayeuen, meunyoe dit eumpeuen diwoe lam rimba, neuingat beugét caleg. Beuingat-ingat peulara bayeuen, meunyoe dit eumpeuen diwoe lam rimba. Beuingat-ingat keu ureuëng jameun, peue nyang geukheun jareueng meutuka. Peue kheun ureuëng jameun, taék u glé takoh ié geuh, tapiléh nyang kreueh keu goe kawi. Beurang takiban beuhe deungon ceubeueh, keu seuneulheueh beuna neupike. Neupeuceubeueh droe neusilakan laju. Nyoe ata ulama, Teungku. Ata gurée, ngon ulama, ngon gurée bék that neupeuceubeueh droe, neubinasa ujong. Beuhati-hati neuh. Partai PAS nyoe bék neutafsir lé droe ban bayang galak neuh. Nyoe na lôn kalon ilôn bak TikTok, partai PAS nyoe na nyang peugah underbow PKS. PKS toh. Na nyang peugah partai PAS nyoe atai peugah lé PKB, PKB toh. Ikamoe meudukong HRD karena peurintah Abu. Keubeutulan gobnyan partai PKB. Teukeudi gobnyan partai Golkar ka geudukong cit. Teuma, kon PAS, 12 PAS kali nyoe. Gobnyan rot PKB, rot Anies, geutanyoe pih rot Anies. Nyan sagai. Jadi bék lé neutafsir-tafsir nyang kon-kon. Nyoe kana na ikalon bak media, watée suwa uroe nyan, na trok Pangdam. Ka ipeugah tanyoe ipeugah lé BIN. BIN toh. BIN nyoe Haji Hasanul Basri bin Teungku Haji Gadeng. Nyang keu BIN nyan. Hah? BIN. Soe BIN? Hah? Teungku Haji Daud Muhammad bin Hasbi. Nyang keu BIN nyan. Jadi hana meuteupèh pih ata nyan. Nah, hana meuteupèh pih ata nyan. Bunoe neupeugah lé Abu, neujak geutanyoe beuserius. Meunyoe watée tabeuet mata imah, fi zujajati azujajah. Nyoe bék na fi siasati asiasah, bék. Bék na lam politik, na politik laén lom. Bék. Ilôn nyang ya lôn geutanyoe. Hah? Fi siasati asiasah. Sabé dalam politik itu na politik. Nyan adalah. Memang politik ureuëng nyang hana beutôi, politik lam tulak na tarek, nyan ka geutanyoe PAS. Politik lam anggôk na asé. Politik lam jujur na burek. Politik lam manok na iték, nyan hanjeuet bak ureuëng PAS. Politik geutanyoe hanjeuet lagée nyan, Teungku. Sebab geutanyoe harapan baru untuk Aceh. Perubahan politik. Maka harus berjuang sekuat tenaga. Ajak mandum masyarakat untuk mendukung partai nyang ka geupeugah lé ulama. Geutanyoe hana reuncana untuk peutalo partai nyang ka na. Peureulée lôn sampaikan, kehadiran PAS nyoe bukan untuk memecah belahkan bangsa Aceh, tidak. Juga tidak ada niat untuk mengalahkan partai-partai lokal nyang ka na, hana sama sekali geutanyoe. Bék yo-yo neuh keu PAS. Peue yo neuh? Ureuëng-ureuëng biasa. Peue lom geutanyoe awai kayém tapeugah-peugah, saboh saát nanggroe nyoe akan tajok bak ulama, hana soe jok-jok lôn kalon. Meunyoe ka maséh nanggroe tajok ulama, hana soe jok-jok. Antak taneucok sang-sang lagée tarupah u babah bui. Nyan ka kasa bacut. Bék yo-yo neuh, rat seutôt rauh indatu, indatu tah. Nyoe seutôt rauh indatu, seutôt ulama. Pakon, bék karu. Nyang barô kuéh ka karu, gohlom jok péng. Geutanyoe ureuëng Aceh la yaslu-, neudeungoe, deungoe lôn peugah. Kheun Imam Malik, "La yasluhu umuru hazihil ummah illa bima saluha fi awwaliha." Urusan umat Islam nyoe han akan jaya, han akan maju, kecuali dengan konsepsi lama yang telah pernah dulu membawanya ke jenjang kejayaan. Jaya Aceh. Pajan jaya Aceh? Di saat Sultan Aceh bersama ulama. Di saat pemimpin-pemimpin Aceh ureuëng nyang mengerti agama. Meunyoe taingin geutanyoe Aceh beugét, insya Allah seutôt ulama. Seutôt ulama nyoe. Nyoe keu kali nyoe dan kalon kiban, peue beutôi taseutôt rauh indatu peue hana takalon. Nyang peunteng lé geutanyoe, parlok nyoe beubersatu. Hana galak ni keu PAS. Ka bak kana anak kemarin sore kadang. Hah? Na PA? Ata bak kamoe hana hareuem untuk piléh PA. Hana galak neuh keu PA, na PNA. Hana galak neuh keu PNA, na PDA. Hana galak neuh PDA, na gab that. Hana galak neuh gab that, na sira. Hana galak neuh keu sira, na PAS. Meusaboh hana galak, utak na hana beutôi. Nyoe hana galak meumeusaboh pi partai lokal, berarti geutanyoe ka jeuet keu Aceh geureuôb, keubah tadroe, cok tagob. Oh, riôh-riôh that, bék tameupaké-paké sabe keudroe teuh. Nyoe, yak lhab darah. Nyan lalu deungoe, darah peue? Nyoe teungku-teungku ka geulhab darah, geulhab darah, darah peue? Hana meumupat bilai darah. Ikamoe hana lhab darah. Meunyoe peuleumah ureuëng nyang tanyoe awai na darah, hai tanyoe na darah. Bék ka peugah. Nyoe lôn peugah cerita pribadi lôn bacut. Ilôn thon 99 nunggu payah beurangkat. Dari Panton woe Samalanga bak Abu Panton. 99 beurangkat Abati. Pakon payah beurangkat? Yak peuék breueh, yak peuék bu, yak peuék nyoe jéh keu Zainuddin Propos. Nyoe droeneuh ureuëng nanggroe neuturi Zainuddin Propos. Neuturi. Payah plueng lam barô ilôn, peugah lam barô Pekanbaru. Jadi bèk na peugah-peugah lhab darah. Na cit tapeubuet keu Aceh. Adak Teungku Manu nyoe ka ureueng peubuet keu Aceh cit. Mandum geutanyoe ureueng beujuang keu Aceh. Teuma geutanyoe lam beujuang keu Aceh tapeugah ubé lagèe-lagèe na mantong, bèk tadeungoe tum sang jilupa watèe tajarab ka padé seunuba. Bèk peungeut-peungeut ureueng lé. Kan? Bèk, peugah nyang beutôi-beutôi inoe ureueng ka carông. Bèk lagèe masa konflik bak lôn Samalanga. Na awak Belanda ya eu kubu Teungku Tagle. Ka gabuek ya peugah nyan PBB geujak lé wali. Pane PBB ureueng ya eu. Ureueng ya eu kubu Teungku Tagle. Ka gabuek ureueng. Inti jih Teungku, nam boh parlok nyoe geutanyoe beujroh beugöt. Meunyoe neutanyong bak lôn, soe neupiléh? Pas neupiléh. Kan? Mai kamoe hana meujanji. Lôn peugah mandum keupada caleg nyoe, geutanyoe bèk meujanji-janji. Peugah ubé peubuet, lakèe ubé iba. Bèk na peugah nyoe kamoe jeuet keu caleg nyoe, jalan nyoe tapeugah dari meuh, meuh pu. Meuh maha. Pat meuh geumpang, tang thé ka reuloh jalan, pat tapeugah dari meuh. Peugah ubé peubuet, lakèe ubé ba. Eunteuk peunutoh bak Abi Daud Asbi. Hah? Bak Abi Daud Asbi. Insya Allah, geutanyoe tameujroh-jroh, sabe-sabe parlok teuh tameujeuet-jeuet, insya Allah, niet geutanyoe sama-sama akan neukabul lé Allah Subhanahu Wa Taala. Óh lheueh mantong bak ulôn tuan, neudeungoe beugöt peue nyang akan neupeugah lé Abi Daud Asbi. Eunteuk lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.